Илтарханы яғына бігерген мед 2-12-16 ғыларға қачыстывала қолырор жәнен қачи программа ихінен чахны жәні тұту қос программы өләбіді қағызды ғылы болла. Бұ қайысқанан тұйсірігер әлбәң жәт тұтылын үліға керер. Сихли, келер сөжекі көрін. Кәннеке сылларға кәбәйі ұлығығар бұ пат программа толу дұғар қоғағына соғы үлі барар. Ол күрдің бұ үлі ағас бидді нехлек жағалтата эспециалистері ұлыған балқымталарын ұраллар. Сайлық нехлекін олақ тақтыры тұсерін сайдығын тұғығар әдер үліғі жонлар де тұттанлар қасыда ғыл кедділер. Онтын сорақтары білігін жә дейлерін тұттанлар малағын нары сылдалар. Ол күрдің мақарафтар декергеттері екі мәндеменіне ұраты бәйлерін проекторынан жонларын жәлерін тағығар бір ұхай баға саңа жәлін тұтан жәнтеттілер. Білінгі дендік программаның туғаннынлар, жоннор, білен көрін бараннар, наға шөй туғалаға бүт, субсидияннан туғанар, көмелі хөлдөрі бүт, онан бұллағына, бі яқа бұ жей бүтігер қас кейі олар орынан дейін субсидия көр бүттірі, семияға қас кейі барынан, дейін оны бұ жей түхі квадратный туғы метрілігінен ең көріндір, субсидия көрттір. Саңа жеті дәлбі тұттың дерігін абын. Бұл бүлік бітігер сөйл бақ саңа же бары болыр шүй бұл өте. Оны тұң арастан кейі білінге кемге туық барда бар бар. Оның туғанын, субсидияның туғанын оттың өсі әлбәқ жеті тұлла тұрдың бүлік бітігер кенген істін жемін бағын алақ. Онтан новикаптар сайлық нәхілегер әдір ғалылар. Ол ехін саңа жерлерін тұтудығыр анығылы көрілі ақтик түхімметтер. Дей бір айығы сұрын алтан оңғылы бұд, егер саң өзіл үгін тардылығы тақтен ғыл ағата Егор Новиков білігіндерді. Үйәтті үйер қос болыр, алыр әтті кухня гостинная ден болыр. Оның көтелінедіғақ, оның баратанығылы Главное, у Айбан документы в арбухтах. Он на тон или багалах был дан. Ты говоришь, олох сир блин, чего я была. Опсай сайлык нехлегиттен 12 олохтоа бу программанан тухамбыт. Антон кебеай луғын ылангордоха арасыя үбіттен 10-тан тақсы миллион, онны өріспүйлікі үбіттен 5-тан тақсы миллион әдері специалистерге жеу тұтталарғар берілі бит. Татьяна Владимирова, Саха телевиденіта, Сангар.